Si, awe sumamente satisfecho y contento cu nos a haya oportunidad tambe alabes pa comparti cu comunidad e desaroyonan di e gobernacion aki den e ultimo 100 dianan. Dianan ta pasa hopi lihe, pero na momento cu nos haci un analisis di locual cu nos ta bin ta haci den e ultimo simannan, nos ta realisa cuanto adelanto tin caba pa pais Aruba. Nos ta sumamente contento di e dinamica y e animo cu tur e coleganan tin conhunto con nos ta ehecutando e trabou. Sigur e importancia ta cu nos tin profesionalnan na e momento aki manehando pais Aruba. Laga nos pone enfasis ariba locual cu ta e futuro di nos pais, e inversionnan y tambe con nos ta empodera nos comunidad, cual ta lo mas importante y cual ta lidera e pensamento di e dos partidonan politico aki cu a uni pa goberna pais Aruba. Contento pero agradecido tambe pa cada bes e sosten cu nos ta ricibi, alentador di comunidad, y esaki ta duna nos hopi mas animo animo pa continua cu e trabou. Dus nos ta spera cu comunidad tambe ta satisfecho y nos por sigui duna mas di nos mes pa caba di cumpli poco poco, termino corto, termino largo, cu locual cu nos a promete den un programa di gobernacion pa Aruba.